Murikira Ukuri. Murikira Ukuri. Murikira Ukuri. Murikira Ukuri. Murikira Ukuri. Ubuheruka muri Murikira Ukuri. Ngiyi kanu TV iratanze umuco. Tanze umuco guvyerekeye iki? Kuri vya bihuha wemeza ku munsi ziheruka gutaha. Ingo ngaho urabi. Ahubwo hora. Ubwa mbere na mbere nashaka guhumuriza abanyarusange bose ndababwira ko umutekano wifashe neza cyane. Ubugira kandi nashaka kubeshutsa ibibaye maze imisi bivuga ko mu bahungutse hoba harimo abagizi bana. Ico ni kinyoma cambaye ubusa. Kuko kuva bahungutse gushika none munsi nta muntu umwe turumva yishwe haba mu baseruko canke mu barenge. Vyahavuye bigenda gute? Yo, mbega isoko zonagishitse. Iyo ucerewe rero ibintu biranyika byose piga imena gisize he. Yo mama, wese ndagukanguye? Sorry. Ati kunkangura. Gakima ya masaha yo bagisinziriye. Wosinzira nyene. Namba no bangwaye. Karuru karayika kugoye mama? Oya. Bya vrai? Na gatore ntiworaba. Ndaryohewe. Kavyutse nyene nka rimwe canke kabiri. Yega ntiyaragira ko ajya ijoro ryose. Hewe narishire ko yaje wicaye vraiment. Oya. Umviza rero mama. Icyayi ngiki ucusuka unywe ucusubira kwiryamira. Sivyo? Ati kuryama ndagusabira ko ivyo bintu. Nivyo gahacari hari isantarenza. Yega jetiro ryaraheze ico kimwe na wewe. Ubivuga urabizi. Nasinziriye nk'uwapfuye. Ibyo bintu naberwa keraga mana we. Yaje ndakubona kweri no mu maso wuzuye ibirabago. Waruhutse kweri. Reka kuvuga. Na reve sinayumvise. Mvundurutse nsanga ari witerekara. Ntumbarire. Imiyo ndabimenya. Jewe nari kuza kukuvyura. Burya haraheze umwanya utari muto ndi maso. Muga mama. Nawe ntatira ufise. Je yaraheziriga twe turakuze. Hewe kote naryamiyeko. Yabaye iyo nyene n'ukwihindukiza sinigeze nihindukiza. Ega wari waraturagaye mwana. Turagara gusa. Je nuko utambwiye nukuri yo ndabimenya. Nari kuza ndasimba. Hewe mu misi heze. Nta ngorane nari mfise numva nyene nkibishoboye nyene. Mugabo wapi byase vraiment. Yuherega wonkwa na babiri. Jana none nuko kiri muto. Ha reka mama reka kundemesha ndi nyokuru reka. Ati nyokuru nyene. Muga mama urazi kwitiro giwanje ryamye ari byinshi kuva kera. Ha ego. Ntiwibuka ko namanza kukuvyura ugira uje kwishuri. Bashi wewe. Reka kunyibuza ngene wamvyura nka twofa byanze ko mvyuka. Ewe gusinzira biraryoshe. Urasubira ubigiresha. Turabe. Ivyo biherana n'ubukumisha. Uvyaye biba bihetse. Oya mugaru nawe arasarisha mama. Ibaze n'ubataconka vraiment. Aguma vyuka mwijuru. None atonka ntanywa mata. Oya karasarisha vraiment. Ivyo kuvyuka hajya ngira zobiheba kwije nk'imyaka 3. Yewe kawe imyaka 3 yose. Cyari kibunduguru. Nzobandushe n'ukuri. Umuvyeyi shano. Muga mama ubukuri ngiye gutora gahengwe. Shali se wanje. Rema ubu ndahari. Lolo nzomwigumanira. Wowe uzosigarura pambana niyo nda yawe. Cankuru yo ni wavyara. Mama wowe ntagufise byo mfana vraiment. Ari weho. Uratanguye. Zani iryo tama ndaguhanye iyo fond de teint. Mbega wisize gute? Yego mengura umusazi. Nta nikiyo nakoresheje. Nasanze nacerewe ncampa kwisiga. Oreka ndakubwira. Papa nisigura ko naryamye ijoro ryose. None ndakubivuga. Urababwira ko byakugoye. Yo reka. Kandi noneho barabona ko utamagara wifiti. Reka. Ivyo mukazi wivuga. Hewe sawa rero. Ibya petit déj byose urabe hajya mu kabati. Turasubire. Kandi sha oya yarindira gatoye. Reka ndagusukira kayo ugenda unyoye. Yewe gaye nicare nywicaye ga mama. Oya sigarisha amakosa. Reka. Oya yarindira upfumunywa n'amatabasi. Reka uramenye ufise umwana mu ndari. Mama nukuri nta cyomba. Oya sha. Nasonza ndimenya. Bye bye. Okay, wafashe amakode neza? Ego bija. Suko amuyega bija. Duza gato kunyene. Okay. Ntangora kuvuza none. Okay. Ninde. Okay, twagiye rero? Ndabibone. Okay. Gira do. Suko. Okay. Gira re. Re baranyisha bigi. Re ya indi ucha. Voilà. Ok, gira rero na mi.
Miga cyane. Voilà. On ko yize rero. OK, gira fa. Gira fa. Fa. So. Fa. OK. Sol. Gira sol. Mama we. Sol ya handu utuza hejuru. Voilà. OK. C'est bon. Gira la. La no uku men. Gira uku. OK. OK. Fata neza kandi dusubiremo. Fata neza kandi dusubiremo. OK, tugire ya manote nyene. Sivyo? Ego. Reka ngire. Do. Re. Mi. Fa. Fa. Uku. Sol. Sol. La. La. Si tuyireke tugire do. Tusura kandi kuri do. Do. Voilà, bravo. Biko biraza. Erega neza na neza intoki ziriko zirahuhutwa. Utangwe kwara atani saha iheze bero tuko turavutse. Oya reka. Ntasa yose no mara. Nobona atobose intoki. Ni wangu. Nakantu kaba umuntu yoshya kuntuki kugira ntababare. Oya ni kubera gusa ari ugitangura. Umaze kubimenyera rero. Aba ari one love. Na kimwe uzosubira kandi kumva. Umuntu wese nuko atangura kabisa. Yewe gaye. Reka bwabo ndi kuvuza gitari n'ubuhinga bukomeye. Je nta rumenga ni ibintu byoroshye. Reka mutahasha twamiza ko vraiment tuguma dukora. Wewe rero courage gusa vraiment uzobimenya. Ima rero ico gitari ndakwereke. Kira ngo ndazi kwari kwagaza gusa. Hewe nawe rero ndazi ko mu misi izoza azoba ari one love kabisa. Attention rero agasonga. Et si tu crois que c'est fini, jamais. C'est juste une pause sans répit après les dangers. Et si tu crois que je t'oublie, écoute, ouvre ton corps au vent de la nuit et ferme les yeux. Wow! Yo, wewe sera garuda. Urarenze man. Bro, acha. Nico gusa vraiment wumvise? Nubona umuntu nyene wowe ukaririmbira. Ivyo ni biri mu kwe. Oya franchement mbwira nkaka nubona ko ukaririmbira kanyenyeri. Big. We nyigisha gusa igitari ibindi vyihoze man. Bro, ya nukuri subira basi kume neza cyane. Uretse ngaha kanyenyera kumvise. Nukuri niyo resist. Man. Nimba mvugije gitari ariho yogaruka. Ico cyo nico ntakoze gwira kanyenyera mbabari. Oya man. Turi kubeshenye byaranze. Oya numviriza. Gipe umviriza. Nakwiranda man. Amakarte yose utarayasohora. Oya vraiment? Wapi kabisa. Man. Ibyo twena kanyenyeri. Cyaraheze big. C'est fini n'ukuri sindakunda kubesha man. Donc waramuhevye nyene. Na nagatima kagitera kwe. Kanyenyeri ndamukunda nta blague irimo. Je n'ukuri. Ariko narabaye realiste man. Ndakira ko takinkunda tout simplement. Bon. Ariko nivyo. Naho kameme nivyo. Nuwuguma umustressa. Usanga uri kuramutuma nyene kwanga rwose nyene. Voilà. Ubu gahunda kamani. Nukwiga igitari nta kindi. Shagi village ndingaha kweri. Izo ntoki zawe. Wowe upfe gusa kuzikomeza neza. Wowe mu misiza. Uzobura mu pro. Cyane man. Ugaburira ho. Nashaka gusubira kugaruka muri band man. Dusuye kuza turakora amakaraoke. Yo, je n'ukuri ni one love kweri. Hewa karibu ni sara vraiment. Chono musenze gutanga icayi. Kwateje bari mu bikasha. Reka shanda kinywa nyene. Wanashima ndashonje. Umbwire. Ivyo bitumbura ni bishasha. Go vraiment cyashusha. Kandi birangyoshe muga. Tora kimwe muri ubu buracyo. Kandi kambe ndatora nyene mu kurindira ko banzanira konje. Nicaye ngaho uboneka mu itasi. Mukaba wewe. Ntazi uyikundira gakaho. Twaje kwa munduranzi nta. Go.
ewe ndakubuza asha kakao nico gitoro canje wawe yego hewesha cunzanira ibitumbura na kafe unyarutse eka ntagutevye hanza ngira no warusigaye wenyene yego menye kutambwiye wari mu biga umva John yaciye aduhamagara mu kanama wangu abantu b'abashefu b'amaserivisi atandukanye ndababona kandi rero vyari vyihuta abo hari bishasha none erega rabumbwiresha aho usanga bagira batwongera agashahara yambwira mugabo mve basha wa muhungu nawe uri kuvuga ivy'imishahara atanagera wayizina hari ahubwo yashaka turabe dutegura amatora ya jera yego ya nivyo hageze kandi mbwacona nakubisha jewe ndipfuza ko John nyene ari uyo twara izine eka vrema naje wabaye John nizera kabisa John ndamwemera sa John ora nawe no kunyene uvyumva ego vrema John yitoje je n'ubutonga ego ngenda mufana sana John nibakumpera ibindi bitumbura enfin urevye urahumuka n'uruyuya ubona ko ari umurongozi mwiza ego aho nta gitangaza ego vrema nuvuze ko nawe wifuza ko twara John murengero w'iwacu sha wapi kabisa ibaza ko wantegereye nabi byo sio nakuvutse no je navuze ko John ndamufana sana ivyo by'uburengero ntabyo navuze reka kwigirisha none John mufana kubera iki so kubera ari umurengero nkawe jame aya John ico ndamukundira nuko ari murongozi mwiza akomure adahengama atwarira bose n'ibindi vyiza ari murana ntangorane ivyo byose shaka bivuge mugabo nta nisoni wari ukwiye kugira zo gushikira umurengero w'iwanyu wapi jewe ibyo sivyo ndimo John ndamuzi igihe yari jera wayizini yarumviriza bose adacaguye akabaha ijambo eka n'ukuri bikagenda oyasha nako kuburengero gashirimo none wibaza ko tutoba dutomboye none ndakubaza tuba dutomboye nyene ariko tuba dutomboye cyane kubera ko John ivyo vy'uburengero atari vyaraba ni naco je ndamukundira umviza nakubwiye John jewe iconyohera cyane nuko hoba hagiye umurengero tukaruhuka aho baseruka aho badutwariye urabona je gutwara neza yaba umuseruko canke umurengero no mutora John nawe yarerekanye kwa agaciro bose kandi akabafata co kimwe ivyo ni ibyawe sha none ushaka kuvuga ko wotora umuseruko wabonye umurengero cane gose jewe notora umuntu ashobora gutunganiriza bose agateza imbere izine nta kindi Veterineri umviriza gira brochette zitatu accompagne hinge davi hari n'undi antumye poisson n'amafiti y'igitoki unyarutse chef ndasabye imbabazi vyangoye n'ukuri munyihanganire Queen we nagira wasibye ya nibikiwe kujuhetsa umwana uvuye kwa muganga oya n'ukuri ndasabye imbabazi en fait bebe yangoye cane yagumye arira dahora nkamushira mu mugongo akaguma arira karagwaye sinzi vraiment niwe jewe uwo ndabona karasinziri aha gasinzire ndi mu gusara sinzi ibintu mara numva ngo vyo kurumatwa sinzi kari ivyo yobagwaye yo imana igufashe nikarumatwe oya ngira sibyo nukurira bisanzwe yo hano mwijoro sindyama arashobora kurira ijoro ryose nkarampagaze sha je nibaza ko karumatwa pole sana sinzi vraiment ibyo biraruhisha cyane yego nukuri kandi nukuri pardon deja ndamara ma essence ari bo buri kura serve abakiriya kubera gucekwa gusa vraiment pardon nigeze ugakora nyene kuko urabona ko abakiriya ari benshi cyane oya ntaco ko shitse reka cyane nkora ndamuhetse uko nyene ni bon sinzi ko hari abakiriya bashitse ubu nyene kugira nje kubakira Queen ushaka gukora akazi uhetse umwana oya we byumva byashoboka erega ndamushitse hasi naho aca atangura kurira ntivyokunda ko nkora umviriza Queen jewe ndumuvyeyi urumva wewe taha yo oya nukuri oya patron oya ndagusavye ntunyirukane ndabikora neza ntangorane vraiment je vous en supplie yo mana yanje nenda kubwiye ko ndakwirukanye nukuri
gusa sinumva ingene no gukoresha uhetse umwana kandi nawe urabyumva. Oya reka basi ndabaho nza kumuryamika umwana ngira araza kunkundira. Ega Kwine wowe nubundi ntihari bwagere kuza ku kazi kwera umwana cyari muto cyane. Ntahagenda ubanze uruhuke. Oya nukuri ntaje gukora noca mbaho gute vraiment patron ndagutakambiye ndeke mwe please. Biza Kwine ubwa mbere hoho urangiye ku mwana wawe arumatwa sivyo? None wumva wocu uza gukora umugoroba kandi n'umwana arumatwa wumva ibyo bikumva? Erega ntashwa nimwe fise Alice nukuri nakoze sinobaho brigadier Toto yahora afashe warafunzwe. Mon Dieu byoroshe na gato. Oya nukuri kandi ndakeneye ration y'umubebe ntahandi ndayakura atari ngaho. None Gakwine kuzi neza ko akabare ari ku mugoroba umva ko bitokunda. Oya nukuri mbabarira uzobukuze ngumize mu kazi please. Yuko umwana aravyutse yo bebe. Umve none hagatarira bebe basi Gakureyo Kwine wishere hajya aye ugaha ibere Gakureyo Chakwine aho kweri ubona wo ukora akazi bimeze gutyo. Sha ntiyorohewe mu kurindira kumenya uko bizokurikira. Reka tube turasumira intererano mwatanze ku gice giheruka, ariko kandi nk'uko dusanzwe tubimenyereye reka tubanze twibukanye akabazo kari kabajijwe. Mbega mwumvirije ikiyago ca Big Jam hamwe na Rudagara n'ikihe cigwa mukuyemwo? Intererano z'uno musi reka tuzihere kuri Kwizerimana Jean ava muri commune Buhinyuza mu ntara ya Muyinga, akaba kandi ari n'umunyeshuri muri kaminuza y'u Burundi muri campus Buhumuza. Yagize ati mu kiyago ca Rudagara na Big Jam umuntu yotegera neza ko kizira kikaziririzwa gutanga amakuru adatohojwe neza mu gihe udafitiye ivyemezo. Ati kuko burya amakuru atanzwe nabi arasambura abashize hamwe, ati kanatsinda ibihuha ntivyubaka imiryango. Uwundi munywanyi yatwandikiye ni Yamuremye Rishari ava mu ntara ya Mwaro muri commune Kayokwe muri zone Muyebe ku mutumba wa Gitunga. Yagize ati ikiyago ca Rudagara na Big Jam ndagikuyemwo inyigisho izihambaye. Ecambere n'ukuntu Big Jam yifadikanije n'abandi mu gufasha gipe, ati kandi atanamenyereye isuka. Ati ibi biduhamagarira gufashanya umwe wese mu vyashoboye. Ati nk'ubu ari umugambi w'iterambere rusangi, ati dufate ko bagomba nko kubaka ivuriro canke amashuri ku mutumbi wacu. Ati ufise ibihumbi 100 yobizana, ufise umuriyoni akawuzana. Ati je n'ufise amahera 1000 yoyazana kuko isorosoro igwira iyo iroye. Ati kindi nkuyemwo nuko ukuri kwama gutsinda ikinyoma. Ati Rudagara aho yumviye amakuru yo ku mbuga ngurukana bumenyi yaraciriye Imana abana bariya mu kwerekana ko hari umugwi kanaka uriko urahohotera uwundi. Atariko abajejwe intwaro n'umutekano barabesheje ico kinyoma. Ati hama baratanga inkuru y'ihumure. Eroje Ndayihimbaze nawe avuka ku mutumba wa Kabuye ku musozi wa Mugozi mu commune n'intara ya Bururi. Ubu no musakaba dukurikirana mu gihugu ca Zambia. Yagize ati mu kiyago ca Big Jam na Rudagara ndatahuye neza ko hari abantu baza baguca intege. Ati mbere muri bo ugasangamo bamwe twita abagenzi bo ku mutima, atabo baza kugira bakubuze gushika kwihangiro. Ati jewe rero mu gihe nzi ko ndiko nkora ikintu ciza kizozana iterambere mu kibano, ati sinitaho ibinci intege, atahubwo bituma nkorana inguvu kugira nshike kwihangiro ryanje. Ati niko mpanura n'undi wese afise ico agomba gushika ko, ati bimuca intege ntibizobura, atariko nashishikara kore hazogera igihe bamwubahire ico yakoze amaze gushika kwihangiro. Uwundi munywanyi yatwandikiye ni Murengerantwari Alfred ava mu ntara ya Cankuzo kuri centre Ibuhumuza, aho yagize ati mu kiyago ca Big Jam na Rudagara icigwa nkuyemwo nuko muri vyose ari kuvavanura n'agatima tare mu kwerekana ko twese turabonse rimwe. Ati tukirinda ibihuha aho vyozana na hose. Ati hanyuma inzego zibijejwe nazo zikaza zirahumuriza iyo hadutse igihuha. Ati kuko nta ciza bitanga atari gutikiza no gusambura. Reka intererano z'uno musi tuzirangirize kuri Eric Ntirampeba batazirara Musoni ava mu ntara ya Makamba neza na neza Nyanzarake. Yagize ati icigwa nkuyemwo mu kiyago ca Big Jam na Rudagara, ati nuko no kwigisha umuntu wese yoba ameze nka Rudagara ko inkuru kuyibonye cangwa ukuyumvise kose atari vyiza na gato kuyikwiragiza canke kuyemeza utabanje kuyitohoza ko ari ukuri. Ati kanatsinda Rudagara yiyumviye ubwiwe ko inkuru yakwiragije ko abahungutse baje kumara abantu birusange ko atari yo na
gato ati kandi ibihuha bica ivutu bene ivyo Rudagara yumvise iyo bije kenshi mu mubano biratuma imiryango itegwa n'ubukene ati kumva zuko ntawubakirangura imigambi mbumbarugo ati abantu baca bamana intekera ngo mpunge ati kuko banaka baranyica kandi atari ivyo. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha tubonereho no gusaba imbabazi mwebwe mwese mwatwandikiye ariko tukaba tutashoboye gusoma ubutumwa bwanyu ni kubera ko akanya katubanye gato. Ubu naho niba mwatubasomera akabazo ku gice muje gukurikira. Akabazo nakagakurikira mugenzi wa Condo yumva ko umurongozi mwiza ari uwo mu bamusangiye umugwi. Mbega kuri mwebwe umurongozi mwiza yoba ameze gute? Ndasubiramwo mugenzi wa Condo yumva ko umurongozi mwiza ari uwo mu bamusangiye umugwi. Mbega kuri mwebwe umurongozi mwiza yoba ameze gute? Akabazo murakumvise mukaba mufite ico mushikiriza nimutwandikire kuri ya nimero mumenyereye ari yo 61 ubusa ubusa 9 eka nabo bo wifuza kwironkera igikino Murikira Ukuri kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp nutwandikiye kuri nimero 61 ubusa ubusa 9 duheze tugushire muri uwo mugwi. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku mbuga zacu arizo Facebook hamwe na YouTube. Imbere yo kurangiza reka twibukanye ko cari gice c'amajana 894 muri gwara kuri kane ngw'igikino Murikira Ukuri. Murakoze naho gutaha. Cari gikino Murikira Ukuri. Murikira Ukuri ni misi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba ku kimenyesha makuru shikiriza.